Grupo Dagiti Riders iti Ilocos Norte mangisang ka ti charity ride for a cause. Ditali ka dito kini Idol Lawrence. IFM News. Impakamo ni Vice Chairman Leo Badwa ti First Multipliers Peacekeeper Riders of Ilocos Norte nga danto ti maangay at charity ride for a cause ti nasa o grupo para kadagiti duwagasot a pamilya iti Sudipen La Union a biktima ti bagyo emong kunana nga awan ti registration na iti daytoy ken no anya ti gatad ipa iti puso dagiti magisalip iti daytoy a rides for a cause daket na saya at launay imbatad na at daytoy ti maysa kadagiti kaadaywan na pagturunganda ken ti rota na ket manipod da INPPO agingga na Barangay San Francisco Sudipen La Union into no September 7, 2025. Kita kayat natin tumulong ken magipagpaset iti outreach program mi mangipaay ti tulong ijay Sudipen La Union at kas may isang biktima ti bagyo ket sapay kumata may andingay at tudigasta naragragsak metlang ken at adun maparagsak kay nga pamilya ijay. Inkariti FMPRIN Incorporated nga adun tupay titulungan da amarigrigat ken kastapayen agkasapulan. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.